Jesu inkosi. Ngiyalibingelela ibandla loNkulunkulu lonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Program director uthi angaphumi endleleni. Akho ngicela ukufunda ihubo lika David chapter 8 ngofunda ivesi elilodwa 4 kuphela. Mahubo chapter 8 verse 4. Uyini umuntu ukuba umkhumbule, nendodana yomuntu ukuba uyinake na. Cela ukuphila. Uyini umuntu ukuba umkhumbule, nendodana yomuntu ukuba uyinake na. Amen bazalwane. Sizokhumbula uNkulunkulu mayedala umuntu kuGenesis uthi asenze umuntu ngomfanekiso wethu asifuze. Nayi impendulo yevesi malithi uyini umuntu ukuze umkhumbule. uNkulunkulu mayebuka umuntu ubuka umfanekiso wakhe kuyena. So uNkulunkulu wamthatha kuyo yonke indalo ekhona uNkulunkulu ayenza wamthanda umuntu. Ngoba sithola uNkulunkulu elandela umuntu noma umuntu esesesonweni. Abantu ababesensimini yaseEden bona uAdam waze wabaleka ebusweni benkosi, kodwa siza uNkulunkulu esethi Adamu uphila. uNkulunkulu ulandela uAdam esesesonweni. Amen bazalwane. Abantu ababeseniniva bona, kodwa uNkulunkulu wenza indlela ukuthi uJona ngene efinyelele kubona. Haleluya bazalwane. Uyini umuntu ukuba umlandele kangaka? Kunendaba eyenzeke esiphambanweni uJesu mayelapha. Uthi uPaul mayebhala encwadini yaseKorinte yesibili, ongasazani isono wenziwe isono. Amen bazalwane. Siyamthola lapha kuNumbers chapter 21, abantwana bakaIsrael bayahamba baphuma eGibhithe. Sebeyacomplaina kuMose, sebeze bamthuka noNkulunkulu. Uvela inyoka ziyabalunga. Amen bazalwane. Sethiwa izwi uNkulunkulu lithi kuMose, yakhe inyoka uyiphanyele ukuthi olunywe inyoka kuba inyoka bese sifa. Amen bazalwane. iBhayibheli mangilifunda lithi uJesu azangenziwe isoni esiphambanweni, kodwa wenziwe isono. Okuchaza ukuthi owonile akabuki isono bese kuba ngokusinda. Manje indaba isekutheni bazalwane, ukusinda kwethu kusekukholweni, kuncike kakhulu ekukholweni bazalwane. Maningi amakholwa emhlabeni, kodwa into ehlukanisa thina namanye amakholwa ukuthi thina sikholwa uJesu wavuka ethuneni. Uma singakholwa uJesu wavuka ethuneni, ukholwa ukuthi uyise. Lento ukuthi uyini umuntu ukuba umlandele, athi obhalayo ngoba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka. Kukho konke uNkulunkulu walithanda, waze walithumela ngendodana yakhe ezelwe yodwa. Amen bazalwane. Le nsindiso ngoJesu kumele singakubalekeli ukuthi insindisi iza ngoJesu. Akukho kunye ukusinda, kukhona uNkulunkulu onyanya isono. Angithi uNkulunkulu wethu akayijiki correct. Solo kanyanya isono from kuGenesis namandla kasinyanya. So uNkulunkulu unyanya isono, kukhona umuntu osesonweni. Mina uNkulunkulu akasakwazi ukuxhumana nomuntu, umuntu akasakwazi ukuya kuNkulunkulu ngoba ugcwele isono. Obhalayo usethi munye umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu. uJesu bazalwane. Akumelanga sikubalekele ukuthi insindiso iza ngoJesu. Munye umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu. Sikuthola kanjani ke lokusindiswa? Lithi ukuvuma ngomlomo bese inhliziyweni uyakhola. Ohlabelelayo amagama okuhlabelela ethi ungamncisha indawo uJesu. Wakufela, wabafela abantu, wangifela nami. Umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu munye. Lithi mangilifunda iBhayibheli lami, uNkulunkulu munye bazalwane.
So akekho umuntu okhonza uNkulunkulu noma oclaim ukuthi ukhonza uNkulunkulu engalandeli uJesu. Ngoba uJesu esesemhlabeni uthi akekho zakubamba ngaphandle kwami. Noma esehamba angithi uthando lwaNkulunkulu sibona uNkulunkulu elandela umuntu nanoma uJesu esevukile. uJesu mayinyuka yaphezulu bazalwane uthi hayi ke ngoba sengiyuka angizi ukunishiya nodwa. Angithi ngiyanithanda. Angeke ngishiye izintandane ngizonilethela umoya ongcwele. Umoya ongcwele olusibandla manje. Kodwa bazalwane into edinga ukuthi siyenze umamukela loJesu. Bese sikholwa nguye. Kodwa manje into ezohlukanisa ngithi amakholwa amaningi. Thina kwethu uJesu wavuka ethuneni. Uma kukhona ola ngaphakathi othi uJesu akavukanga ethuneni, ukukholwa kwakho kuyizi. Nkosi yomusa kusisa.